Il existe des pactes qui ne se signent jamais sur papier, des contrats qu'on ne lit jamais jusqu'au bout, des serments qu'on prononce sans le savoir, la bouche pleine de bulles et la gorge traversée de sucre. On t'a appris à faire attention à ce que tu manges, à ce que tu écoutes, à ce que tu regardes. Mais qui t'a prévenu de ce que tu bois? Dans l'ombre de ton frigo, derrière la porte que tu ouvres sans réfléchir, une liturgie secrète se déroule. Une procession silencieuse. Des canettes alignées comme des chandelles. Des bouteillers dressés comme des idoles miniatures, chaque étiquette gravée d'un signe ancien que tes yeux ont appris à ignorer. Mais l'invisible, lui, ne t'ignore pas. Ils disent que l'eau désaltère, que le soda rafraîchit, que l'énergie coule dans un liquide fluorescent. Mais personne ne t'a dit que chaque gorgée peut être un autel. Personne ne t'a dit que la soif pouvait devenir une offrande. Personne ne t'a dit qu'au creux de ta main se glisse parfois un serment plus fort qu'une prière. Regarde autour de toi. Combien de logos ont trouvé refuge sur ta table? Combien de slogans répètent des mots que ta langue avale sans discernement? Tu crois boire pour éteindre une chaleur, mais tu nourris une braise. Tu crois calmer ta fatigue, mais tu invites une voix étrangère à s'asseoir sous ton toit. Si tu savais écouter, tu entendrais peut-être le murmure qui dort dans l'aluminium. Un monstre gravé sous une griffe verte, un taureau qui baisse la tête, une couronne dorée sur un trône de verre, un éclair tombé d'un ciel que tu ne regardes plus. Chaque signe dit « bois-moi, prends-moi, emporte-moi en toi ». Et toi, sans y penser, tu dis « oui ». Mais qui parle vraiment quand tu ouvres une canette? Qui respire en toi quand tu verses ce liquide glacé dans un temple vivant? Qui partage ta soif et qui l'alimente? Ferme la porte du frigo, éteins la lumière. Écoute battre ton cœur sous tes os. Ce n'est pas seulement un muscle, c'est un autel. Et tout autel reçoit un feu. Mais quel feu brûle vraiment dans tes veines? 1. L'appel du silence. On dit qu'il y a des silences plus bruyants qu'un orage, des silences qui cognent contre les murs d'un cœur sans prévenir, laissant derrière eux une odeur de métal et de sucre froid. Il y a, quelque part sous ta langue, une soif qui ne s'éteint jamais vraiment. Une soif qui parle bas, mais qui t'ordonne d'ouvrir le réfrigérateur à 3 heures du matin, quand tout dort sauf tes fantômes. Tu entends? Écoute, ferme les yeux, juste un instant. Derrière la porte de ta cuisine, il y a un cœur muet. Des canettes empilées comme des soldats de plomb, alignées dans la lumière blafarde du néon. Elles n'ont pas de voix humaine, mais chaque goutte à l'intérieur sait réciter ton nom comme une incantation. Si tu colles ton oreille contre l'aluminium, tu entendras peut-être la promesse. Ouvre-moi, verse-moi, laisse-moi couler dans ta gorge. Je t'apporterai un soulagement que tu ne pourras plus oublier. Qui a soufflé ces mots? Qui a tissé ce besoin? On t'a appris à ne plus écouter la source, à ignorer la rivière vivante pour choisir des ruisseaux chimiques. On t'a enseigné à confondre la soif du corps et celle de l'âme, à boire de l'ombre pour calmer la lumière. Pendant que tu dévisses le bouchon, un pacte invisible se signe quelque part, bien plus ancien que ton envie de sucre. Chaque goutte garde la mémoire. Il y a des mémoires cachées dans ces bulles, comme de petites cages de vapeur. Souviens-toi. La première gorgée, le frisson, la brûlure douce sur la langue. L'esprit du monde sait te séduire par la gorge. Il siffle au fond de ta bouche. Il ne se présente pas comme un démon à cornes. Il est plus poli, plus moderne. Il t'offre une étiquette brillante, une promesse de fraîcheur, une révolte emballée dans du plastique glacé. Regarde ton reflet dans la porte en verre du frigo. Observe bien ton propre visage,
les cernes creusées par les soirs trop courts, le souffle lourd d'un cœur occupé ailleurs. Tu te dis, ce n'est rien, juste une boisson, juste de quoi tenir encore un peu. Mais au ciel, chaque gorgée a un poids. Chaque sucre fondu dans ton sang murmure à ton esprit qu'il est normal de combler le vide avec autre chose que la source vivante. As-tu déjà prié devant une canette? Ridicule, n'est-ce pas? Et pourtant, combien tombent à genoux devant un logo plus souvent que devant une croix? Pas par adoration ouverte, par habitude, par petits serments quotidiens, par alliance silencieuse. Chaque bouchon qu'on ouvre est une porte qu'on entr'ouvre. L'Esprit de Dieu ne s'impose jamais. Il attend que tu refermes ces portes. Mais tant qu'elles grincent sur leur gonds rouillé, un autre esprit attend derrière. Il n'y a pas de neutralité ici. Le monde ne vend jamais que du liquide. Il vend un rêve conditionné. Il embouteille une permission. Sois fatigué, mais tiens-toi debout grâce à moi. Sois sec, mais frais à l'intérieur grâce à moi. Sois faible, mais rugis un instant grâce à moi. Et toi, tu signes. Sans lire les petites lignes. Sans savoir que chaque canette a son autel, chaque gorgée son encens discret. Écoute encore. Écoute comme ton réfrigérateur bourdonne, comme une ruche de prières inversées. Il garde au froid des pactes que tu croyais inoffensifs. Il n'y a pas de bénédiction là-dedans. Juste un écho, un goût de cuivre, une soif qui revient toujours, plus profonde que la gorge, plus sournoise que la fatigue. Si tu tends l'oreille, tu pourras entendre le bruit des étiquettes qui s'épluchent toutes seules dans l'obscurité. Elles chuchotent des promesses qu'elles ne tiennent jamais. Énergie, liberté, force, bonheur. Ces mots sont gravés en argent sur des canettes de fer. Le fer rouille, la parole ne rouille pas, elle. Mais qui la boit? Tu marches pieds nus dans ta cuisine, la nuit, à la recherche d'un goût qui apaise ce qui brûle en toi. Mais tout ce que tu avales nourrit la brûlure. Une canette à la fois, un logo après l'autre. Ce n'est pas un crime que de boire, dis-tu. Dis-tu. Et tu as raison. Mais ce n'est pas non plus anodin de donner à ta soif une voix que Dieu n'a jamais créée. Il y a, dans le silence de ta cuisine, un appel plus ancien que les slogans publicitaires. Une voix de source, une voix de rivière cachée. Elle ne s'impose pas. Elle attend. Elle coule encore, même sous les étagères encombrées de bulles. Ferme les yeux. Écoute-te. Le bestiaire. Caché. Imagine une jungle peinte sur le métal froid. Une forêt de symboles, de griffes invisibles, de crocs dissimulés derrière un sourire de marketing. Ouvre la porte de ton frigo et tu y trouveras un zoo que tu n'as jamais apprivoisé. Il est là, tapi dans les canettes, gravé dans les étiquettes, injecté dans les couleurs criardes. Ce bestiaire ne dort jamais. Il respire quand tu ne regardes pas. Observe. Il y a un monstre qui lève ses 3 griffes vertes sur une canette noire, comme une marque de bête gravée dans la nuit. 3 coups de griffes, 3 vaves, murmure l'alphabet ancien. 3 6, empilés sur l'aluminium que tu tiens sans crainte. Qui a dressé ce monstre? Qui l'a dompté pour qu'il vienne boire ta vigueur en prétendant te la rendre? Dans un autre coin, 2 taureaux rouges se jettent l'un contre l'autre. Puissants, musclés, prêts à briser la barrière invisible de tes paupières lourdes. Un duel d'énergie. Un pacte de cornes. Dans l'antique désert, les hommes fondaient des idoles de veaux pour supplier une force qu'ils avaient perdue. Aujourd'hui encore, on verse un hommage liquide à ces bêtes de bronze, mais la statue est en canette, la prière est gazeuse, et l'autel, c'est ta langue. Regarde plus bas. Une couronne dorée repose sur une bouteille ambrée. Le roi, dit l'étiquette, comme un défi posé au vrai trône. Une couronne pour masquer l'esprit de stupeur.
l'ivresse qui dessert la vigilance, la torpeur qui fait oublier la voix du berger. Dans chaque goutte de ce royaume mousseux, un sommeil spirituel se distille. Et combien lèvent leur verre à ce faux roi sans savoir qu'ils boivent un baiser de plomb? Tout autour, le bestiaire se multiplie. Un éclair frappe une lettre gravée sur une bouteille isotonique, promesse de vigueur, d'endurance, de muscles saillants. Mais sous l'éclair se cache la chute. J'ai vu Satan tomber comme un éclair du ciel, disait le maître. Un simple logo, un simple symbole. Et voilà qu'une soif de performance engloutit la soif de sanctification. Un crâne ricanant orne une canette blanche. Une plaisanterie, disent-ils. Un humour noir pour vendre de l'eau. Mais l'eau qui se déguise en mort n'est pas une plaisanterie. Chaque gorgée murmure « tue ta soif ». Mais la soif ne meurt pas. Elle se cache plus loin, se creuse dans la gorge, se multiplie comme une ombre. On vend de la mort dans des bulles, et l'homme rit de boire son propre cercueil. Et toi? As-tu déjà caressé ces bêtes du bout des doigts, sans les voir? Ton panier au supermarché est une arche de Noé inversée. Une cage roulante où tu invites monstres, veaux, serpents et crânes à partager ton sang. Chaque étiquette est une peau de bête. Chaque slogan est un grognement sous cellophane. Mais qui ose écouter le rugissement sous le jingle? Qui ose déchiffrer l'animal derrière le slogan? Regarde encore. Les couleurs vives, le rouge, le vert, l'argent, le noir. Des totems modernes, des toits peints pour camoufler la bête qui s'y cache. Pendant que tes yeux fixent la promotion en rayon, ton âme signe un pacte muet. Viens, monstre, prends ma fatigue, donne-moi ton rugissement. Mais à quoi bon rugir comme une bête que Dieu n'a pas nommée? Le ciel a donné un autre bestiaire, un agneau immolé, un lion de Juda, un Saint-Esprit en forme de colombe. Ces bêtes-là ne se cachent pas. Elles ne vendent pas de poison déguisé en potion. Elles n'exigent pas ton sommeil spirituel pour te donner de l'élan. Dans ce zoo moderne, chaque animal réclame un fragment de ton autorité. Un croc dans ta volonté, une griffe dans ton discernement, une corne contre ton front prosterné. On ne voit rien. On avale, on rit, on s'enivre. Et la jungle prospère dans la glace de ton congélateur. Regarde encore une fois. Ces bêtes ne t'attaquent pas par la force. Elles attendent que tu les invites, que tu les serves à table, que tu trinques à leur santé au nom de ton confort. Elles n'ont pas besoin de griffer. Elles se contentent de glisser sous ta peau, de battre sous ta langue, de faire leur tanière dans ton sang. Et quand tu te sentiras fort, plein d'ailes, plein de rugissements chimiques, demande-toi quel animal t'a prêté sa voix. Dans cette arche de verre et de métal, quel esprit se nourrit de ta soif? Le bestiaire est là, docile, prêt à se lever sous ta table. Mais la jungle réclame toujours un tribut. 3. Le temple profané. Écoute-moi maintenant, car ce que je te dis, aucun slogan n'osera jamais te le chuchoter au creux de l'oreille. Ton corps, ton souffle, tes mains, tes entrailles, tout cela n'est pas une coquille vide, un simple réservoir de soif et de faim. Tu es un temple, un sanctuaire mobile, un lieu de rencontre entre le ciel et la poussière. Mais un temple peut être profané sans qu'un seul voleur ne brise ses portes. Les prophètes l'avaient crié sous la pluie et la colère. Ne souillez pas la maison de l'Éternel. Pourtant, combien d'autels invisibles se dressent dans nos cuisines? Combien de sanctuaires ont troqué l'encens pur pour la vapeur de canettes percées? L'esprit qui habite en toi ne dort pas derrière tes côtes comme une statue de pierre. Il veille, il observe. Il pleure parfois de te voir dresser d'autres autels sur l'autel vivant qu'il a bâti avec ton souffle. Souviens-toi de l'époque où les prêtres entassaient des idoles dans le temple. Entre les colonnes d'or,
Ils avaient glissé des statues de Baal, des totems de bêtes, des encensoirs à la gloire d'autres trônes. Aujourd'hui, rien n'a changé. L'idole ne porte plus de cornes sculptées, mais elle scintille sur l'étiquette, elle frémit sous la capsule. Tu ne la tailles plus dans le bois, tu la tiens au frais, tu l'avales, tu l'invites à régner au plus intime de ta chair. L'apôtre écrivait « Ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit » Mais la question résonne aujourd'hui comme une plainte. Ne le sais-tu vraiment plus? Ne sens-tu pas que chaque gorgée de ce poison mondain grave sur les murs de ton sanctuaire des graffitis que le feu du ciel ne reconnaît pas? On t'a vendu des potions comme de l'innocence en bouteille, mais leurs racines plongent dans des trônes de mensonges. Boire sans veiller, c'est ouvrir les portes du temple et dire aux marchands « Installez vos tables, faites votre commerce sous mon toit ». Regarde comment Jésus, un jour, entra dans le temple. Il trouva l'autel encombré de marchandises, d'animaux, de bruits, de pièces. Alors il tressa une corde. Il ne s'est pas contenté de prêcher. Il a renversé les tables. Il a chassé les marchands avec une violence sainte. Car le temple est sacré, et tout pacte étranger doit en être expulsé. Si Christ entrait aujourd'hui dans la maison de ton corps, que renverserait-il? Quelle table de canettes alignées frapperait-il du revers de sa main? Quel slogan liquide balayerait-il d'un souffle? Peut-être trouverait-il des portails ouverts, de petites alliances signées à la va-vite, des promesses de force vendues au rabais. Peut-être verrait-il des autels dressés dans ton estomac même. On ne sert pas de maître. On ne désaltère pas une soif éternelle avec une potion passagère. L'éau vivante coule sans aluminium, sans logo, sans promesse de fer. Elle jaillit du côté percé du Christ crucifié. Une source ouverte, un flot de miséricorde qui ne s'achète pas en caisse de 12. Mais le temple a ses gardiens. Et toi, veilles-tu encore? Tes mains ont-elles oublié qu'elles peuvent lever des murailles invisibles, qu'elles peuvent fermer les portes à ces pactes de bulles et de faux bonheurs? Le temple est fragile seulement quand le veilleur dort. L'ennemi le sait. Il n'a pas besoin de forcer la serrure. Il frappe à ta soif et attend que tu tournes toi-même la clé. Il y a dans ton ventre un trône que le monde convoite. Il sait que si le temple est occupé par autre chose, la présence s'éloigne. Pas parce qu'il est faible, mais parce qu'il est saint. La souillure n'a pas de place là où brûle un feu pur. Alors le marchand d'ombre multiplie ses potions. Pour occuper, pour distraire, pour dissoudre ta vigilance. Vois ce que tu invites dans ta coupe. Vois ce que tu avales comme on avale une promesse. Chaque gorgée transporte un parfum, un esprit, une racine. Chaque pacte liquide murmure « Laisse-moi rester ». Mais le temple n'est pas un garde-manger. C'est un champ de bataille, un autel vivant où seul le sang de l'agneau a le droit de couler. 4. La soif invisible. Ferme les yeux. Un instant. Respire plus lentement. Mets ta main sur ta poitrine, sans battre la machine chaude qui ne s'arrête jamais. On dit que tu as soif parce que ton corps réclame de l'eau, mais écoute bien. Ton corps ment parfois pour couvrir une faim plus profonde. Il y a une soif plus ancienne que ta gorge sèche. Une soif que ni le sucre ni les bulles ne peuvent noyer. Elle est née avant tes premiers mots, avant tes premiers pas. Elle s'est accrochée à toi dans le berceau. Et depuis, elle murmure chaque fois que tu éteins la lumière. Remplis-moi. On ne la voit pas sur une radio. On ne la mesure pas dans un test sanguin. Mais tu la portes comme une ombre sous ta langue. Quand tu passes devant le rayon réfrigéré, elle tire un fil invisible depuis ton ventre jusqu'à ta main. Tu te dis, juste un petit plaisir, juste pour tenir. Mais tu sais, dans un recoin secret, que tu nourris autre chose qu'un simple besoin. La soif invisible est un trou
Un gouffre qu'aucune canette ne comble, qu'aucun slogan n'apaise. C'est une nostalgie mal placée, une blessure qui parle sans mots. Elle se glisse derrière le stress, derrière la fatigue. Elle dit « Prends-moi, avale-moi, éteins ce qui brûle en toi ». Elle est rusée, la soif. Elle sait changer de masque. Aujourd'hui, elle se travestit en besoin de fraîcheur, demain en promesse de puissance. Elle te promet des ailes dans une canette bleue. Elle te vend le rugissement d'un monstre en gobelet noir. Elle t'offre une couronne dorée au fond d'une bouteille ambrée. Et tu souris, tu payes, tu bois, sans voir qu'elle reste là, intacte. Elle attend juste la prochaine ouverture de porte, le prochain clic métallique, le prochain bruit de bulle. As-tu déjà observé ton geste? La main qui ouvre, la langue qui goûte, l'esprit qui soupire. Encore. La soif n'est pas un simple besoin de liquide. C'est une prière muette, mais à qui est-elle adressée? Qui reçoit cette offrande? Qui boit avec toi? Certains hommes creusent des puits là où Dieu avait prévu une source. Ils creusent profond, cherchant une fraîcheur qu'ils n'obtiennent jamais. Des générations avant toi ont rempli ces puits de mots, d'idoles, de faux dieux. Aujourd'hui, on les remplit de canettes, de slogans, de bulles sucrées. On y jette son ennui, sa colère, sa lassitude. Et le puits, toujours, réclame plus. Mais quelque part en toi, un autre murmure existe, plus discret, plus ancien. Une voix douce qui ne frappe pas comme une publicité. Une voix qui ne scintille pas comme une étiquette neuve. Elle dit « Celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura plus jamais soif ». Elle ne force rien. Elle attend que tu remarques qu'aucune gorgée de ce monde ne peut éponger l'infini. La soif invisible est une maîtresse capricieuse. Elle se nourrit de ton oubli. Elle prospère dans ton indifférence. Elle se gonfle dans tes silences. Et chaque fois que tu crois l'étouffer dans une gorgée de caramel pétillant, elle sourit. Parce qu'elle sait qu'elle a gagné un peu plus de place. As-tu remarqué comme ton cœur se sent parfois vide, même après avoir bu? Comme si le goût s'arrêtait avant la gorge, laissant derrière lui un arrière-goût de promesses ratées. Un goût de presque. Un goût de pas encore. C'est elle, la soif invisible. Elle n'a pas de corps, mais elle se cache dans le tien. Elle ne crie pas, mais elle te conduit sans laisse, sans chaîne, sans fouet. Et si tu l'écoutes bien, la nuit, quand tout dort sauf tes pensées, tu l'entendras chuchoter. Plus. Juste plus. Un mot court comme une chaîne. Un mot qui te fait ouvrir une porte, serrer une capsule, craquer un bouchon. Un mot qui veut dire « N'arrête pas de me nourrir ». Mais quelque part, derrière tes côtes, une autre voix existe. Une voix plus faible peut-être, mais plus vraie. Une voix qui n'a besoin ni de slogan, ni de bulle pour s'imposer. Une voix qui dit « Laisse-moi être ta source ». Mais pour l'entendre, il faut faire taire la canette, faire taire l'étiquette, faire taire le monstre sous l'aluminium. 5. L'éveil du garde. Relève-toi maintenant. Redresse ton dos comme un soldat qu'on réveille à l'aube. Essuie tes lèvres, regarde tes mains. Elles ont tenu tant de canettes, tant de bouteilles, tant de faux pactes liquides qu'elles en gardent encore l'empreinte. Mais ce que tes mains ont signé, ton esprit peut le renverser. Il y a dans chaque croyant un garde oublié, un veilleur qui sommeille sous les habitudes, sous les compromis. On l'appelle discernement, on l'appelle sentinelle, on l'appelle Saint-Esprit quand il choisit de se lever avec une épée. Et toi, tu portes cette sentinelle sous ta cage thoracique. Mais à force de boire sans prier, de consommer sans questionner, tu l'as peut-être laissé s'endormir. Rouvre-lui les yeux. Pose une main sur ton ventre. Sens cette chaleur. C'est le temple. Mais un temple sans garde est une ville sans murailles.
Chaque canette, chaque logo est un bélier contre tes portes. L'ennemi ne frappe pas à coups de hache. Il t'offre un pack promo, un slogan amusant, un monstre apprivoisé. Et toi, tu ouvres, mais regarde bien autour de toi. Regarde ces publicités qui te jurent de fidélité. Ces étagères qui brillent comme des vitrines de temples païens. Regarde ces slogans. Ils ne vendent pas une boisson, ils vendent un pacte. Une promesse d'énergie, de rébellion, de couronne, de mort ironique. Chaque gorgée est une permission de rester vulnérable, d'abaisser ta garde. Écoute-moi, il faut un garde. Il faut un veilleur pour fermer la porte avant que le serpent ne glisse sa langue sous le battant. Il faut un homme ou une femme qui se tienne debout devant son frigo comme un prêtre devant l'autel. Il faut quelqu'un qui dise « Pas ici, pas dans ce temple, pas sous ce toit ». Le soldat de l'esprit ne porte pas d'armure en métal. Son armure est tissée de verskets, de prières, de oui et de non. Il ne frappe pas à coups d'épée. Il tranche par la vérité. Il ne se nourrit pas de potions industrielles. Il boit à la source que nul branding ne peut souiller. Son corps est un temple, sa langue un verrou, ses mains un seuil, que aucun esprit de compromis ne traverse sans combat. Te rappelles-tu comment Néhémie bâtissait la muraille de Jérusalem? Une main sur la pierre, une main sur l'épée. C'est ça, le garde. Bâtir et veiller dans le même souffle. Réparer les brèches, refermer les portes. Répéter. Ici, la présence est reine. Ici, aucun faux roi ne siégera. Ici, l'éclair n'est pas un symbole de puissance tombée, mais le feu de Dieu qui purifie ce qui ose souiller ses cours. Peut-être que tu te crois trop faible. Peut-être que tu te dis « ce n'est qu'une boisson, pas une guerre ». Mais c'est exactement ce que l'ennemi veut que tu penses. La guerre se gagne sur des détails minuscules, sur un bouchon non ouvert, sur une main qui refuse d'acheter, sur une prière murmurée devant une étagère pleine de monstres. Le garde se réveille quand tu regardes une canette et que tu ne vois plus la fraîcheur mais la signature cachée. Quand tu lis un slogan et que tu discernes l'incantation masquée. Quand tu entends le bruit du métal qui s'ouvre et que tu entends derrière lui le bruissement d'un serpent qui chuchote « encore ». Le garde se réveille quand tu comprends que ta soif n'est pas un jeu, que ton temple n'est pas une arrière-cour pour les pactes bon marché, que ton sang vaut plus que du sucre et de la caféine, que ton âme n'est pas un réservoir pour des esprits déguisés en boissons glacées. Il y a un garde sous ta peau, prêt à poser ses mains sur la porte. Il y a un feu dans ton ventre qui ne demande qu'à consumer les étiquettes collées au mur de ton esprit. Il y a un roi qui frappe à ta porte, pas pour vendre un slogan, mais pour dresser sa table dans ton sanctuaire. Et toi, qu'est-ce que tu laisseras entrer? Alors maintenant, regarde tes mains. Regarde ce qu'elles tiennent, ce qu'elles portent, ce qu'elles ont versé sans y penser. Regarde la trace que chaque gorgée a laissée, non pas sur ta langue, mais sur l'autel vivant que tu es devenu sans même t'en souvenir. Rien de ce que tu bois ne s'évapore vraiment. Tout descend, tout signe, tout murmure. Et la soif que tu croyais apaisée, tu la retrouves plus profonde, plus large, plus affamée que la veille. Mais écoute, la source n'a jamais cessé de couler. Elle ne se vend pas en rayon promo. Elle ne se cache pas derrière un logo griffu ou une couronne de métal. Elle ne promet pas des ailes de taureau ni des crocs de monstre. Elle ne vend pas la mort, elle verse la vie. Elle coule dans le désert que tu appelles ton corps. Elle jaillit, même là où tu as semé le doute, même là où tes prières sont devenues sèches. Elle attend que tu poses la canette, que tu brises l'étiquette, que tu ouvres la porte non pas de ton frigo mais de ton cœur. Elle attend que tu réalises qu'un temple n'est pas un garde-manger, qu'un corps ne se vend pas pour quelques gouttes de sucre et de poison, qu'une gorge peut crier plus fort qu'une publicité, plus fort qu'un slogan, plus fort qu'une soif maquillée. Tu portes en toi l'autel,
Tu portes en toi le feu, et tu portes encore le choix, boire ce qui te ronge ou te lever, pour goûter ce qui ne meurt jamais. Que ta soif devienne un chant, que ton chant devienne une arme, que ton temple redevienne un trône.